Ṃokta jān aō kajjitōk bwe music en tōl kōj ilo jejjo al in kabuñ ko, ijoko jej pād ie jen wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān ro in kōpeḷḷọk iien in, kōpeḷḷọk iien kabuñ in ad, jeḷā ke jinoin men otemjej ej Anij. Jen kajjitōk bwe Jetōb Kwōjarjar eo an en lotok kōj, kōjeraaṃṃan iien kabuñ in ad. Jen jar ippān ro in. Jeova Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, kōmij armej ro aṃ itok iṃaan mejaṃ ilo awa in, juon awa eo eṃṃan, eñaj im mellu iṃaan mejaṃ Jeova. Kōmij jab kōṇaan ṃōkaj, kōmij kile eṃṃool in ke Anij Jemem eo ilañ, kwe Alpha im kwe Omega. Ilo jinoin men otemjej kōmij kōṇaan bwe kōmin ṃoktata kepaak eok Irooj. Kōmij itok ilo ettā im kūr ñan Anij eo, Anij eo im ej wūnjein men otemjej, Anij eo im ej wūnleplep bwe kōmin koba ippān doon ilo awa in. Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ḷōmṇak eo aṃ ñan mour kein am, kōn jouj im iọkwe eo aṃ ñan kōm iuṃwin juon wiik eo aetok. Kōm ar mour iuṃwin Irooj. Kwaar jab likjab, kwaar kake, kwaar keejmour, kwaar kōjeraaṃṃan, eḷaptata kwaar tōl im oṇaake kōm ilo elōñ wāween ko Irooj. Im kōmij kaṃṃoolol eok. Ilo awa in kōm armej ro aṃ, ilo koba ippān doon in am Irooj, kōmij jab kōṇaan ṃōkaj, kōmij kōṇaan itok im kūr ñan Anij eo im ej wūnleplep bwe kōmin koba ippān doon, bwe Anij Jemem ilañ, aṃ Jetōb Kwōjarjar en lotok kōm ilo awa in. Kōm jeḷā ke eḷaññe ejjab aṃ Jetōb, innām iien kein am renaaj ḷe im waan. Kōmij barāinwōt kōṇaan itok kōn bōro ko, elōñ wāween ko remaroñ in jitōṇaki ilo awa in. Kōmij jar im kajjitōk bwe kwōn kakāāl būruōm, likūt Jetōb ekāāl im ṃool ilo awa in ñan bōro ko kajjojo Irooj. Kakāāl kōm, jeorḷọk am bōd. Kōṃṃan Irooj bwe mour kein am ren kwōjarjar im erreo iṃaan mejaṃ ilo am itok im kepaak eok ilo awa in Jemem ilañ. Jar im kajjitōk bwe kwōn tōl karijeraṃ, innām en tōl jinoin iien in. Jab kōn jeḷāḷọkjeṇ an armej bwe ejjeḷọk, ak kōn tōl im kapit an Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, en eo en tōl kōm ilo jinoin iien in. Jab ilo ña wōt ak barāinwōt ilo karijeraṃ im enaaj deliver e naan eo aṃ ilo ālikin raelepen rainin. Aṃ Jetōb Kwōjarjar en kōmālōtlōte, en leḷọk ñan e peran im laḷe, eḷaptata tōl eo bwe en maroñ in deliver e naan eo aṃ ñan armej ro im raar kobatok. Jab kōm wōt ak barāinwōt rein karijeraṃ rekar kobatok Irooj. Kwōn pād ippāer im kōjeraaṃṃan er, kōpeḷḷọk būruōm. Ak lotok kōm ilo am kōpeḷḷọk būruōm ñan eok Jetōb Kwōjarjar. Kwōj Ri-wainene, am iien in Irooj, am iien in. Ilo ad pād ilo juon iien eo eṃṃan ñe imaroñ kajjitōk bwe music en tōl kōj ilo jejjo al in kabuñ, jen jab ṃōkaj, jen pād ijoko jej pād ie im kōpeḷḷọk būruōm, Jetōb Kwōjarjar en lotok kōj ilo awa in. Aet Irooj, am iien in, am iien in Irooj, am iien in Jetōb Kwōjarjar. Kōmij jar ilo wōt āt eo etan Nejiṃ Jisōs. Aet Irooj. Koṃṃool Irooj. Aet Irooj. Music, jouj im wōnṃaanḷọk wōt ilo bar juon alen kabuñ ilo ad pād wōt ilo aolepen eṃṃan ṃaan mejān Irooj. Aet Irooj, kwōj ri-wainene. Aet Anij Jemem ilo lañ. Lotok kōn Jetōb Kwōjarjar. Lotok kōn. Aet Irooj. Aet Irooj, koutiej. Ejjeḷọk āinwōt kwe Jeova. Kwōj Kiiñ in kiiñ raṇ, Irooj in irooj raṇ. Ej tōllọk kōm Irooj bwe kwōn bōk aolep utiej im nōbar jān armej ro aṃ Jeova. Aet Irooj, kwaiboojoj, kwaiboojoj Irooj, kwaiboojoj Irooj. Hallelujah. Hallelujah, Irooj. Aet Anij Jemem ilo lañ. Koutiej im ḷap, ejjeḷọk āinwōt kwe Irooj. Ejjeḷọk juon āinwōt kwe Jeova. Armej rein aṃ rej aikuj eok Jetōb Kwōjarjar. Eṃṃakūt ilo kōm Jetōb Kwōjarjar. Eṃṃakūt jān bōro ñan bōro. Iien in ej aṃ Irooj. Iien in ej aṃ Jetōb Kwōjarjar. Aet Irooj, ilo etan Nejiṃ Jisōs. Ilo etan Nejiṃ Jisōs. Hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk elōñlōñ kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Bwe ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im kajjitōk music en tōl kōj ilo jejjo al in nōbar, inaaj riit tok ñan kōj ilo 95 ak 96 Sam ko. Kōnono āinwōt in, koṃwin al juon alikkar ñan Irooj, ri laḷ otemjej, koṃwin al ñan Irooj. Koṃwin al ñan Irooj im nōbar e, raan otemjej koṃwin kwaḷọk kōn ennaan eo eṃṃan bwe ear lọmọọren kōj. Koṃwin kabuñbuñḷọk kōn aiboojoj eo an ñan aelōñ ko, kab kōn jerbal ko an rekajoor ñan armej otemjej. Irooj eutiej im jen kanooj nōbar e. Ej tōllọkin bwe jen kautiej e jān anij otemjej. Anij ko an ri aelōñ ko jet rej ekjab, ak Irooj ear kōṃanṃan lañ ko. Aiboojoj kab utiej rej kapooḷe, kajoor im wōḷ eo rej pād ilo tempeḷ eo an. Armej otemjej ioon laḷ, koṃwin nōbar Irooj, koṃwin nōbar an aiboojoj im kajoor, koṃwin nōbar etan Irooj aiboojoj. Koṃwin bōktok men in joortak im deḷọñ ñan lowaan tempeḷ eo an. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe emaroñ in pād im ṃōttan rein rej kaiboojoj Anij, ba amen. Amen. Music, kwōmaroñ tōl kōj ilo jejjo al in nōbar ko. Im ilo al in ṃaantata eṃṃan jen itoitak kōjeraaṃṃan doon. Kaṃṃoolol Irooj bwe jej maroñ pād ilo awa in rainin ippān doon. Guys, come around. Let's go. Come, kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan. Ukun eṃṃan color e. Kōjeraaṃṃan. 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 Amen. Hallelujah. Ewōr jete kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im nōbar im ba amen? Amen. Music jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Kaṃṃoolol Irooj. Amen. Hallelujah. Eṃṃan, koṃṃool Alec, koṃṃool music, koṃ maroñ jouj im seated. Kōṇaan awa kein ad lime, ri jeḷā ke jej jab kōṇaan bōjrak im nōbar Anij. Ak kōnke jej jerbal kōn iien, āinwōt ad jeḷā ke jikin jej kōjerbal ilo limit. Kaṃṃoolol Irooj bwe jemaroñ in pād ippān doon im nōbar im kabuñ ñan e ilo awa in. Wanlaḷtak wōt ilo laajrak in iien jerbal kein ad. Jej jab kōṇaan eḷḷā jān juon iaan ṃōttan ko im raorōk ilo ad itok im kalikkar ñan Irooj ke kōj armej, kōj ri aikuj iien otemjej, toon wōt ad pād im mour ilo laḷ in. Jekōṇaan kōpeḷḷọk jidik iien eṃṃan ñan jabdewōt eo raan unin aikuj, ekōṇaan bwe lukkuun tōmak ren koba ippān doon. Jar kake ak naan in kōnnaan, testimony ko kōn kakajoor kōj im jej jerbal ñan Anij ilo raan kein āliktata. Peḷḷọk ijin iṃaan ñan jabdewōt. Koṃṃool MC, iọkwe aolep. Koṃṃool Anij, koṃṃool Anij ilo aebaḷ rainin. Ḷoor ke ilo tata bwe imaroñ ṃōttan ilo naan kile rikaki rein, kōj aolep jekar kobaḷọk, rikaki jān Kauwe kab sister eo. Ewōr men in aikuj, ṃoktata jar kōn armej kein aō me rej waḷọk. Kōn an iien. Eṃṃan jen bōk unin aikuj kein ej peḷḷọk wōt ijin ñan jabdewōt. Eṃṃan, ñan kobaḷọk ippān kōṇaan in, kwaḷọk bar kaṃṃoolol Anij in kile aolep ro me rej kile. Juon jenolọk kile ñan ro mejatoto, general council eo ad, aolep ri-tōl ro ilo kajjojo local church ko jān Ṃajeḷ ñan mainland. Kile aolep ri-tōl rein ad, kōj eklejia. Bwe ij kobaḷọk ippān kōṇaan in. Bar itok kōn ruo wōt unin aō ikar bar kwaḷọk inne jān eṃṃaan rein, kōn an bar bōktok ñan eklejia. Tōmak jouj aolep meḷeḷe ke jeraan ro ri-akweḷap, ro ri-wānōk ej bōk men in akweḷap. Kōn alikkar im aiboojoj kajoor an Anij ilo ad akweḷap. Im kōn an bar bōktok ledik eo, eaorōk ippa bwe jeñan bar bōktake. Im juon reiṃaanḷọk, im men ṃaan jej plan bwe itok ilo taktō. Ekar bar bōktak jet tōre rej bōktak, ikōṇaan bar, āinwōt ikar roñjake juon message elukkuun kajoor ilo jet juon Sunday in ṃokta. Jen jab bōjrak jān ad akweḷap ilo ta ko me jelukkuun aikuj. Jen leḷọk ñan Anij, ikōṇaan bar bōktok im lelōñtak aikuj in. Ledik eo kab juon bar reiṃaanḷọk ke āinwōt aō ba, jej jab lukkuun loe meḷeḷe kake, epen ad Anij eo ej loe aikuj in meñe ej jab lukkuun kaalikkare aikuj kein kabuñ. Ak jen jar bwe Anij en kōṃṃan iaḷ kōnke ñe ejjeḷọk iaḷ, ewōr iaḷ ippān. Amen. Amen. Praise the Lord. Koṃṃool tata MC. Eṃṃan. Ke eṃṃan. Joḷọk aō bōd eḷaññe ṃōkaj aō bōke jān ro im rekar kōṇaan bōk kuṇaer. Kaṃṃoolol Irooj kōn aikuj ko jekar roñ. Jenaaj koba ippān doon im jar kaki. Im kōṇaan bwe jouj jen barāinwōt keememej aikuj kein an eklejia in im jouj jej jerbal ie. Āinwōt ad loe juon iaer ej jikin jar, juon aikuj eo im elukkuun ḷap ñan kōj armej. Āinwōt an tikōn in ba, eḷaññe ejjeḷọk iaḷ, Anij ej kōṃṃan iaḷ. Jouj im jar kake, jab bōjrak, jeḷā ke Anij eo enaaj kake ilo iien eo an im eṃōj an karōke. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kile, imaroñ kile kōrā in tikōn Sharon, kōrā in tikōn in jined bwe en jouj im itok im juon eo im ej akweḷap ñan kōj, depeḷọk iṃaan tūroon in jouj an Anij kōn unin aikuj kein. Ilo ad naaj kobaḷọk ippān im errā ippān doon kaki. Ekwe, jenaaj errā ippān doon ilo ad bōk juon lelōñḷọk unin aikuj kein ad ñan ṃaan. Aet, Irooj, koṃṃool. Ijo jenaaj bōk juon in tūriaṃo kake. Ilo an ainikien music, eḷap juon ainikien eṃṃan. Ilo ad errā ippān doon, juon wōt bōro im kajjitōk ippān Anij bwe e wōt ej iaḷ in jipañ. Im jenaaj jar ippān doon. Kotak ainikien jān ijo jej ippān. Aet, Irooj, koṃṃool. Aet, Anij Jemem eo ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok, Irooj. Aet, Irooj, koṃṃool. Koṃṃool, Irooj. Ededeḷọk aṃ jeḷā kake. Ededeḷọk aṃ jeḷā meḷeḷe kake aikuj kein am. Ḷap Anij Jemem eo ilañ, kōmij kōṇaan itok im kaalikkar ilo peran ilo am kwaḷọk ilo ainikien, Irooj. Kōnke kōm jeḷā ke, Irooj, eñin ej aṃ kōṇaan bwe kōmin kwaalikkar ñan kwe. Kōmij kile ṃool in ke, Irooj, kwōj Anij eo ej aṃ jikin kone, ri ṃōn bar utiej, Anij in kake, Anij in kiaejmour, Anij eo im ejjeḷọk ej āinwōt. Eñin ej ijo ej ṃōj im jejjet bwe kōmin itok ñan e. Ej ñan ippaṃ, Anij Jemem eo ilañ. Kwōj ba ilo naan ko aṃ, Irooj, bwe jabdewōt men eo ruwaak jilu iaam ioon laḷ kōmij errā kake, Irooj, ej boñ būruōm kake. Im eñin ej juon iaan wāween ko ilo an rein karejar aṃ itok, Irooj, im kaalikkar ilo peran. Eḷaptata ilo am roñjake. En kōn eo am roñjake Irooj. Kōm jeḷā ke eñin ej juon iaan ṃōttan ko ilo am ruo im jilu ak elōñḷọk errā kaki. Im kōmij itok bwe kōmin jepak iṃaan tūroon in jouj eo aṃ kōn aikuj kein Irooj. Ilo tūroon in jouj eo aṃ ekwōjarjar ijo im jipañ ej itok jāne. Ijo im Anij eo kōmij kūr Aba Jema ej pād ie. Im bar kōn jouj im tūriaṃo kake. Ej kwe wōt eo Irooj, ej kwe wōt. Ej kwe wōt ejiṃwe im jejjet bwe kōmin itok ñan eok kōn aikuj kein. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Koṃṃool Anij eo eṃōj ilañ. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan kwōmaroñ in kōtḷọk Irooj. Bwe en wōr juon iien eṃṃan ñan am itok im letok. Ak itok im kūr ñan eok kōn aikuj kein. Kwe im rekar alikkar Jeova. Barāinwōt kwe ilo būruōm. Kōnke kōm jeḷā bwe mekarta ear jab waḷọk a Irooj, ejjeḷọk juon men ej lojak iṃaan mejaṃ. Būruōm ḷōmṇak ko am Irooj rej keelwaan iṃaan mejaṃ. Kwōjeḷā, kwōjeḷā men otemjej. Im bar juon alen ij kōṇaan itok iṃaan mejaṃ Irooj im kajjitōk bwe mour eo aō Irooj kwōn kōkwōjarjar e. En mouj āinwōt jino. En ejjeḷọk lepijin jān en jerọwiwi. Kōnke Irooj kwōj ba bwe kōmin kwōjarjar bwe kwe kwōkwōjarjar. Im ilo am kepaak iṃaan tūroon in jouj eo aṃ, kōmij kōṇaan bwe kōmin kwōjarjar Jeova. Kwōjarjar, kwōjarjar Irooj. Aet Irooj, aet Irooj. Ṃokta ij jar im kajjitōk Irooj kōn aikuj an kōrā in rikaki Maili. Ilowaan kaalikkar ilo peran. Jeḷā ṃool in Anij Jemem ilañ kwe wōt, uwaak ej itok jān kwe. Kwōj loe im kwōj meḷeḷe im kwōj jeḷā im kwaar roñjake kōn nañinmej kein ej jitōṇaki Irooj. Juon eo im erūtto, juon eo im elōñ nañinmej ko ej itok kaki iien ñan iien bwe kōmin jar Irooj. Kōmij jab meḷeḷe ak Anij Jemem ilañ ij jar ilo awa in im claim e kajoor in eteoten Nejiṃ Jisōs bwe kwōn uñūri jān mouñ ñan lọpiden neen Irooj. Kwōn kakajoor ānbwinnin, dikod in, jabdewōt baatar ko ilo ānbwinnin Irooj im rej ṃōjṇọ. Kwe eo kwōn keejemouri. Aet Jeova Rapha, Anij in kemour ej juon iaan āt ko etaṃ Irooj. Aet Irooj, koṃṃool Irooj. Kobaḷọk ippān ajri rein nejin im jibwin ro im rej jañin itok ñan eok Irooj, ij jar im kajjitōk bwe kwōn bōktok er ñan lọmọọr eo aṃ. Kōpeḷḷọk mejeir Irooj. Kōjenolọk juon iien eṃṃan ñan am kaalikkar. Kōjerbal mour in an baaṃle in, rein jineer im jemeer, rikaki rein. Āinwōt juon men in kōrreḷọk er bwe ren loe ke jerbal ñan kwe Irooj ej juon mour eo eṃṃan. Tūriaṃo kake er Irooj. Aet Irooj. Koba wōj ippān tikōn in jemem. Ej kaalikkar ke emakijkij an itok kake Irooj. Kwōj barāinwōt kōṇaan bwe kōmin akweḷap. Jeran ri-akweḷap eḷap kajoor ie. Kōmij koba wōj ippān Irooj. Koba wōj ippān kōn sister in an. Jar im kajjitōk bwe Irooj kwōn keejemouri barāinwōt. Barāinwōt Irooj kwōn uñūri. Aet Irooj, ilo eteoten Nejiṃ Jisōs. Aolep aikuj ko im rekar jab alikkar ilo būruon rein kar ejjeram Irooj. Kobaik ilo juon wōt tūroro. Ilo am jepak iṃaan tūroon in jouj eo aṃ, ijo Irooj im kwe wōt kwōmeḷeḷe kake. Ijo im kwe wōt kwōmaroñ kake ñan kōm, ekkar ñan ankilaam Irooj. Aikuj in an eklejia in kōn jikin jar. Juon jikin eo im kōm maroñ in anemkwōj ie. Juon jikin eo im ejjeḷọk limit. Ejjeḷọk limit ñan am kōṃṃane jerbal eo aṃ Irooj. Kaṃṃoolol kōn jikin kein rej peḷḷọk bōtaab Irooj, kōmij aikuji juon jikin eo kōm maroñ in ba am jikin jar. Aet Irooj, ilo wōt eteoten Nejiṃ Jisōs. Men kein otemjej kwōn kake ñan kōm ilo wāween eo ekkar ñan am kōṇaan. Aet, ilo wōt eteoten Nejiṃ Jisōs. Ilo wōt eteoten Nejiṃ Jisōs. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Hallelujah, Irooj, koṃṃool. Aet Irooj, koṃṃool. Amen. Amen. Koṃṃool tata kōrā in Deacon Sharon. Ewōr jet tōmak ke ededeḷọk an Irooj bōk aikuj ko an, mekarta rej jab bar kaalikkar, a Irooj ejeḷā men otemjej. E wōt emeḷeḷe kōn men otemjej. Koṃṃool Irooj. Ñe imaroñ kūr ñan tikōn in jemān, juon eo im ej ajri ñan kōjelo ālikin raelepen rainin. In jouj im wōnṃaantak im kōjeraaṃṃan jaba wōt kab juon ṃōttan joñoul ko ad im jouj jen naaj itoitak im bōki. Koṃṃool. Jenaaj jillọk ippān doon im jenaaj jar ippān doon. Aet, rej koṃṃool. Kōmij bar juon alen itok ñan eok, an Anij ilo ālikin raelepen. Kwaiboojoj Irooj, kwaiboojoj. Koṃṃool kōn mour eo ej mour, koṃṃool kōn kobatok. Kwaiboojoj Irooj. Juon iien eṃṃan bwe kōmin itok im bar juon alen. Koṃṃool kōn armej rein aṃ Irooj. Im reiwōj ñan eok im kaṃṃoolol eok kōn. Koṃṃool kōn aṃ pād ijin. Bar juon alen Irooj, ilo ṃōttan wōt jekjek in aṃ, bwe kōmin itok āinwōt aṃ ba ilo naan ko aṃ. Aet Irooj, koṃṃool. Kōmin kobatok ippān doon im en wōr. Aet Irooj, koṃṃool. Joortak kein am ñan eok. Koṃṃool Jeova. Eḷaptata Irooj kōmin bōktok ñan tōpar. Koṃṃool Jeova. Bwe en wōr ṃōñā ippaṃ. Aet Irooj. Kaṃṃoolol eok. Bwe ej ba kōmin mālejjoñ eok ilo men in. Aet Jeova. Im kōmij lukkuun tōmak eok Irooj. Im eḷap am kaṃṃoolol eok kōn pā otemjej renaaj likūti. Pā otemjej im rej jab maroñ, ejabwe maroñ ippāer. Kajjitōk kōn kake eo aṃ. Aet Irooj. Im ro otemjej ejjeḷọk maroñ ak kōṇaan in ejreel ilo būruōn. Irooj kwōj lo būruon armej ro. Bar juon alen kōjeraaṃṃan kōm otemjej ippān doon. Im lewōj men kein im kōjeraaṃṃan ñan jerbal eo aṃ. Im ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Amen. Kōḷḷā kwōmaroñ bar bōk offering eo. Offering im jaba wōt. Koṃṃool. Kwe eṃṃan, ilo an tikōn in wōnṃaanḷọk im aini jaba wōt kab offering ko ad, ñe imaroñ kūr ñan choir eo, imaroñ jouj im bōk ijin iṃaan. Choir an CA. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ñe kwōj ṃōttan choir in, jouj im bōk ijin iṃaan. Ewōr jet rej pād wōt im ṃōṇōṇō, emaroñ ke ba amen? Amen. Choir ej wōnṃaanḷọk wōt im kōj juon ad title in. Jar in etan Jisōs. Eñin āinwōt kajoor. Eñin wāween ad koba ijin kōn āt in etan Jisōs. Emaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. kōttam ej wōt Anij ilo lọñiū. Jetōb eo aṃ en wōt dān jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram im aenōṃ. Jisōs, ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe eok. Kōttam ej wōt Anij ilo lọñiū. Jetōb eo aṃ en wōt dān jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram im aenōṃ. Jisōs, ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe eok. Amen. Bwe ilo kōn laajrak in schedule ṇe ad ñan rainin ewōr juon special. Ñe imaroñ kajjitōk ippān Sister Jokobed im ro ilowaan special in bwe ren bōk ijin iṃaan. Jemaroñ ke leḷọk elōñ elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij bwe eñin jerbal eo ilo ad itok bwe jen kaiboojoj Anij eotemjeḷọk. Kaṃṃoolol rūkaki in jemān Anij. Letok bwe kōn aer en special ilo jibboñ in rainin. Im ñe eto waj. Im ñe eto waj. Ñe eto waj. Im Anij eṃṃan. Iien otemjej. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Amen. eo rūtto nejū ej kọọltok bwe Ṃaṃa, ekwe bwilbwil. Iba kiiō bwe jet kiiō, ekwe armej ro raar etal im jar, ak bōlen raar jab leḷọk iien eo ilo group in. Ak ebwil. Tok ta ijaje bōlen raar jab, iba eṃōj wōn eo elo eṃōj ba, ña ij itok jān Triple, ej itok ṃōj an kōṃṃani jar ko ḷọk ilo Triple, ñe rọọltok ilowaan bata, ilowaan ṃweo. Ḷọk, iba ḷọk ro ren rupe kōjām eo ñan lale ta eo ej bata. Ak group in eo. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe men in lōḷñọñ ke epād ilo pein Anij. Amen, amen. Jejeḷā ke toon wōt an pād ilo center an Irooj. Amen. Toon wōt an Irooj. Kobrak aolep jorrāān ko me rej itok jān waḷọk. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk jorrāān ear waḷọk ñan ṃwiin. Ak ear bwil wōt ioon tebōḷ eo, rabōl, jidikin rabōl ko ioon tebōḷ eo. Ak jejeḷā ke Anij in ad ej juon Anij eo me ej eṃṃan iien otemjej. Amen, amen. Ak jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool ñan team in special eo. Ekwe, ilo ejjeḷọk bar karuṃwijḷọk, ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Irooj ilo awa in, dedeḷọk lōḷñọñ in kein kajuon ilo aō tōl kōj ilo jinoin iien in. Ikōṇaan ṃokta jān aō ṃōk ijin kaṃṃoolol rikaki in jemed eo im ej karōk schedule kein ad. Kaṃṃoolol bwe emaroñ in kile bwe in juon eo im ej wōr kuṇaan ilo raelepen ḷọk rainin. Rikaki Ryan, koṃṃool tata. Im koṃṃool ñan kōrā rein jined kōn wūt in imaroñ in pālpāl kake, ijeḷā ke ebōk maroñ ak koṃij jab pād ijin ami kōṃṃane ijin eṃṃan tata kōn iọkwe, ijeḷā ke elōñ iien elukkuun bōk maroñ ko an elōñ. Ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ kōrā ro jined. Ikōṇaan kile rikaki in jemed bwe en ilukkuun bōk ijin ijin im wōnṃaanḷọk. Jemaroñ ke leḷọk elōñ elōñ kabbokbok ilo ad welcome e tok rikaki Ryan. Koṃṃool. Eṃṃan ej tok wōj. Eṃṃan ej tok wōj. Kōjeañ jab kabbokbok, elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo iien in. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bar juon alen, ebar kanooj pād ijin en ba amen. Ekwe kaṃṃoolol Sister Jerina kōn juon tōl. Money, money. Kile an bar Anij lotok kōj in pād ijin. Meñe jepād ilo jikin laṃōj, ak jejeḷā ke Anij ejjab limit Anij in ad. Ej pād ijin otemjej. Ej omnipresent. Im epād ijin ippād. Ewōr jet ej kaṃṃoolol bwe epād ippād Anij en ba amen. Ak bōk iien in eṃṃan ilo etan board eo an eklejia in im kōjparok iien kein. Kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ maroñ bar lo turin mijen doon. Pād ilo iien kabuñ in im ṃōṇōṇō bwe ilo ājmour kab jouj eo an, Anij emaroñ kaitokḷọk ad mour ñan rainin. Kōj kaṃṃoolol aolep kōn jouj eo an Anij ñan kōj wōj im an pād ippād im kōjeraaṃṃan kōjeañ ilo iien kein ad. Jej jab make iaad āinwōt ad jeḷā ke Anij ej pād ilo iien kein ad. Ewōr jet ej tōmak en ba amen. Im jej kaṃṃoolol bwe epād ijin. Meñe jej jab lo kōn mijen bōtōktōk im kanniōk, ak epād ijin ippād ilo Jetōb. Anij in ad ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Āinwōt an Devid make ba ilo Sam kein an, O koṃwin al ñan Jeova juon alkāāl, koṃwin al ñan Jeova kōn koṃ ri laḷ otemjej. Koṃwin al ñan Jeova, koṃwin nōbar etan, koṃwin kwaḷọk kalliṃur eo an jān raan ñan raan. Amen. Im ij kaṃṃoolol bwe jepād ilo kalliṃur eo an Anij, jej etetal ilo kalliṃur eo an Anij. Ilo ejjeḷọk kajjidede ak jirilọk, Anij emaroñ in kōjeraaṃṃan mour kein ad. Im kōjeañ maroñ kabbokbok kōn ke ekar kaitokḷọk ad mour ñan Sunday. Ri eklejia, koṃwōj eṃṃool, āinwōt aō ba ilo etan board in an eklejia kōn jerbal ko reṃṃan koṃij kōṃṃani āinwōt ejjeḷọk. Jar in weekday ko adeañ im department ko barāinwōt kobaḷọk ippān jerbal kein me ej kōṃṃan ilo iien otemjeḷọk. Āinwōt ad wōj jeḷā ke raan eo inne ekar wōr juon iien ñan eṃṃaan ro bwe ren kōṃṃane combine eo aer. Kaṃṃoolol aolep ri eklejia kōn jipañ ko ami, jar ko ami. Eḷaptata kōrā ro jined kab ledik ro rekar itok im eḷḷọk ippāer im kōṃṃan bwe raan eo inne en lukkuun eṃṃaan ro rej jab lukkuun poub ak ren focus ilo iien program im jar eo aer. Eṃṃaan ro, kōjeañ kabbokbok kōrā ro im kaṃṃoolol er kōn elōñ kabbokbok kōn aer kar ro. Koṃeañ eṃṃool kōrā ro. Im barāinwōt kaṃṃoolol kōrā rein jined kōn jerbal kein reṃṃan. ilo iien Sunday kein ilo ad wūtwūt im pālpel iien otemjeḷọk ilo iien kabuñ kein ad. Ñan ro me rej bōk kuṇaer ilo music kab ijin kab ilo iien kein ad, koṃeañ eṃṃool, men kein rej jab pidodo. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ wōt. Barāinwōt kaṃṃoolol board eo an eklejia in, ri tōl rein ad, kōn aer kajjioñ bwe en jouj im eṃṃan jibboñ ilo ad itok im iien kabuñ kein ad. Āinwōt ad wōj meḷeḷe ke kōjeañ ej jab kōjerbal jarom ilo tōre in, kōjeañ ej kōjerbal men ko. Kōn an kaṃṃoolol Anij kōn aer kajjioñ bwe en wōr jikin ak jān wōt ad jeḷā ke jikin kein ejjañin peḷḷọk ñan bar kōjerbal. Im jej kaṃṃoolol bwe kōjeañ pād ijin, im etōprak elōñ men ko reṃṃan ilo iien service in. Barāinwōt kaṃṃoolol choir eo, music department, director rein im music rein, kaṃṃoolol Anij kōn mour choir. Deacon rein ad kōn jerbal kein reṃṃan, jea kein kōpooj in ñan kōjeañ. Im ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol team in special eo, special rein, bar kaṃṃoolol er. Jet message ko relukkuun ṃool im aorōk ñan kōjeañ ilo raan kein āliktata. Ak ewōr jete ej ṃōṇōṇō im kijooror in roñjake naan eo an Irooj, emaroñ ke ba amen? Ewōr jete ekar bōktok an Baibōḷ tok, emaroñ ke ba amen? Ak eṃṃan, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo etan board in kab ri eklejia im kaṃṃoolol bwe ewōr juon ad kōrā in rikaki eo jined ilo Kauai ekar lotok ilo kilaan kadiwōjḷọk ilo raan eo inne. Im kaṃṃoolol e bwe emaroñ in pād ippād. Im ejjab pād wōt ippād ak ibar kaṃṃoolol e ilo iien in. Eḷap ad kaṃṃoolol bwe ekar maroñ in uwaak kajjitōk in bwe en itok im ad special speaker ilo rainin ñan kōjeañ. Eḷap ad jeraaṃṃan bwe aolep iien rej lotok, elōñ rikaki rej lotok kōjeañ kab aolep iien koṃeañ ej ṃōñā elōñ men ko reṃṃan jān Anij. Kōjeañ emaroñ ke karuwainene erro ilo aerro jutak, kōrā in rikaki kwōmaroñ jutak kab joḷọk bōd bwe ij jab jeḷā ak tōḷọk ijin in aṃ. Emaroñ ke jutak ekar itok ijin in. Koṃṃool tata. Emaroñ ke karuwainene. Okay, ñan jidik wōt background in kōrā in rikaki in jined, āinwōt ami wōj jeḷā. Jet iaami bwe kain ṇe me ejjañin baj diwōjḷọk jān Big Island in im kewōj ñan jekaṇe ilo Kauai kaṇ. Ej kōrā in rikaki eo jined ippān Stanley Enoch. Im ij tōmak elōñ iaami rejeḷā kōn mour in aerro. Erro kar jino jerbal eo aerro ṃoktata. Im erom kūr in im jerbal in eṃṃan an Anij. Im erom jet ri jerbal ro an Anij ilo kar eklejia ilo Maui. Ijo ippān Reverend Matt Debo. Im eddekḷọk ilo men ko an Jetōb im ña make ikar bar kalimjek rikaki eo jema juon, Stanley, kōn mour eo an. Iien ko ej baj pād Mājro ejjañin, ejjab kar jerbal ñan Irooj. Ibwilōñ bwe itoṃḷọk ijin, ij bwilōñ kōn mour eo an bwe juon tikōn kar ilo Maui. Ekar jab juon tikōn wōt ak ekar juon eo me etiljek ilo jerbal in tikōn eo an. Im lukkuun juon eo eḷap an jutak likin rikaki eo, kate ilo aolep iien ko reppen iien ko reṃṃan ilo aerro jijet jutak im jerbal im āinwōt jet ri karijerro an Irooj ilo mour ko aerro. Im elōñ men ko reṃṃan erro kar jipañ im contribute ilo jerbal eo ilo Maui ṃae juon iien Irooj ekar kōnono ñan būruon family in bwe erro en kōjenolọk erro ñan kūr in, kūr in an Irooj. Im jejeḷā ke eaorōk kūr in ejjab pidodo. Bwe ilọk jān jikin ko kwō menene, ṃanit ko kab wāween mour, comfort zone eo ekwe aṃ pād ie im men ko reṃṃan kwōj iooni bōk ilo ijo kwōj pād ie. Ñe Anij ej kūr, jet iien epen kōḷmānḷọkjeṇ kake ak kaṃṃoolol Anij bwe jabdewōt iien jej pokake im eṃṃakūt ilo kūr an Irooj ewōr kōjeraaṃṃan. Im jej kaṃṃoolol bwe erro kar eọroñ kūr in jān tikōn ro rekar jerbal im jet kar tikōn ro ilo kar bar jet tōre. Im Irooj ekar kūr erro bwe erro en ilọk im kajutak ijo ilo Kauai. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe eto ad wōj kar jar kōn Kauai. Erro kar roñ kūr in im ilọk ilo pepe an Anij. Kōjekdọọn men otemjej im etal ñan Kauai. Jaar roñ kōn bwebwenato kein im elukkuun jet iaami rej jab bōlen meḷeḷe kōn aerro kar etal im ijjino ilo Kauai. Im ikōṇaan share jidik. Eṃṃan ke ippān aolep? Kōn bwe kadkadin baj ri kwaḷọk in ad ej itōn share naan eo an Anij ñan kōjeañ. Im erro kar ilọk ñan kawai, ekar jab pidodo, āinwōt ad wōj jeḷā ke jikin kein ejjab ad kappok jikin, ejjab bōk wōt kiiō wōt kiiō ak ej kaṃṃoolol Anij bwe elukkuun alikkar būruerro kar ñan jerbal in im kūr in bwe erro en ilọk im kajutak jerbal eo ijo ilo kawai. Elōñ armej rekar kōṇaan bwe kōjeañ en ilọk im kajutak ijo, im erro kar etal, im jen jeḷā, jet iadeañ rej jab meḷeḷe ak erro kar etal im kiki ilo park kaṇ ilo beach kaṇ ilo kawai. Elōñ iaan eṃṃaan rein kab kōrā rein ñe koṃ ar baj pād jekaṇ. Jet jikin ko me rej jab eṃṃan. Jikin ko me āinwōt aō ba, jet iien kūr in eḷak kūr kōj ejjab epen. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kōjeraaṃṃan eo an Anij eban bōjrak. Im erro kar etal ijjino pād ilo park kein im mour ie, jejjo iien jān iien eo, ewōr juon kūr bwe erro en ilọk im deḷọñ ilo jikin juon kapijuknen. Im kaṃṃoolol Irooj. Ñe Anij ej kūr kōj eban likūt kōj ilo kōbōtata. Ej kadedeḷọk ta āinwōt an ba naan ko an, eo ej ri jino im ri kadedeḷọk kūr eo an ilo mour kein ad. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn aerro kar bar juon alen dedicate erro, meñe elōñ ajri kab elōñ job ko reṃṃan, eklejia eo eṃṃan ippāerro im lukkuun mejḷọk erro ak erro kar kōjekdọọn men kein ñan kūr in eutiej an Anij. Im ij kaṃṃoolol Anij im jekōṇaan kautiej erro kōn aerro kōṃṃane juon jerbal eṃṃan ijo. Im kaṃṃoolol erro kōn aerro kōṃṃane juon jerbal eṃṃan ippān armej ro ilo eklejia ijo. Ijaje ke rūkaki eo ej alwōj ak well done, juon jerbal eṃṃan erro kar kōṃṃane. Rainin elōñ armej ilo kawai. Elōñ armej kōnke erro kar kōjekdọọn mour ko aerro im ilọk kōn kūr in an Irooj. Kōjemaroñ ke eḷak elōñ juon kile ñan erro im family in aerro, kōn aerro kar ilọk ilo kūr in. Ekwe ilo ejjeḷọk bar karuṃwijṃwijḷọk. Ekwe, iọkwe bwe rūkaki eo en kar lukkuun kwaḷọk im enaaj kar eṃṃanḷọk an kwaḷọk kadkadin. Ak kōnke ejako ijin, bōk jidik im bar juon alen karuwainene tok ñan lokatok in. Kōrā in rūkaki Rosemary, āinwōt ñe kwōmaroñ jouj im itok im anemkwōj im bōktok būruon Anij ñan kōjeañ ilo rainin. Anij en lukkuun in kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ bōktok būruon. Jouj im kōtḷọk būruōj ilo ad roñjake. Kōjemaroñ bar kobrak ijin kōn elōñ bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj im ñan Karijer. Koṃṃool tata. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Rededeḷọk an rūkaki eo ej pād im kwaḷọk eṇ. Ej ba eta in Rosemary. Ewōr juon aō bar last name, Stanley. Im kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad wōj aolep. Jej kobatok ilo ālikin raelep in rainin. Ikōṇaan kobaḷọk ilo aolep naan in kautiej ko. Āinwōt kile rūkaki ro jemjerā ro me jej jerbal iien ejjeḷọk wa aer, family ro aer. Im rūkaki in jemed wōj ej jerbal iien tōl in an ilo aelōñ kein reḷḷap. Rūkaki Kijepela, barāinwōt family in an. Im ri-tōl rein adeañ ilo awa in jemed in, kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aer im aolep rūkaki rein jemed. Im ikōṇaan kōjenolọk aō kile ñan aolep ri-eklejia, wōt in im rūkaki in me ekar letok bwe in maroñ in bōk kuṇaō ilo ālikin raelep in rainin. Koṃṃool tata rūkaki Ryan. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj aolep. Jete rej ṃōṇōṇō? Amen. Kaṃṃoolol Anij. Eḷap aō ṃōṇōṇō kōnke ej kab first time. Ej kab juon alen aō jutak ijin im pojak bwe in kōnono kōn ta eo Anij eṃōj an likūti ilo būruō bwe in kōnono kake. Ikōṇaan barāinwōt kile auntie eo aō me ekar itok ippatok. Kaṃṃoolol Anij kōnke ekar jab baj roñ wōt ke ij bōk kuṇaō ijin, ak ekar kōṇaan kobatok ippa im ṃōtta ilo ālikin raelep in rainin. Kaṃṃoolol Irooj kōn mour in. Ekwe jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ñe ewōr juon aṃ Baibōḷ ippaṃ, okay, ikōṇaan bwe kōjeañ en jiṃor elōkḷọk ippān doon. Ikōṇaan kile rūkaki eo jema. Unin aō eppālpel rainin, kōmeañ ejañin eō āinwōt juon kōrā in rūkaki. Ekwe ejjab kōnke ña. Kōnke ekar eọroñ kūr eo an Anij. Im rainin imaroñ in bōk ṃōttan jeraaṃṃan in ilo jọteen in rainin. Im ña ij kile im kaṃṃoolol Anij kōn mour in an. Meñe ejjab pād ippa ijin, ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an. Im lewōj an ri-eklejia iọkwe ñan aolep. Im kaṃṃoolol Anij kōn bar juon alen kōn invitation in eṃṃan bwe in maroñ in bōk kuṇaō ilo ālikin raelep in rainin. Jete rej ṃōṇōṇō? Kaṃṃoolol Anij. Im eṃool naan ko rūkaki in jemed eñ ej kōnono kake. Ekar jab pidodo ilo amro kar ilọk im kajutak aelōñ in Kauai. Ak ilo jouj eo an Anij, ekwe Anij ekar